ho vinto ho vinto ho vinto eh manu chi è che vinto ora ciao manu no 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 affanculo polizia di merda porca troia quanti cazzo sono cazzo bello che mi dice resta dove sei ma con il cazzo no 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 devo farcela devo farcela a tutti i costi porca troia porca troia cazzo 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 Vaffanculo Muretto di merda Cazzo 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 Più difficile Ma lo poteva dare Vaffanculo Polizia del cazzo Perdiamo altro tempo Tanto ne abbiamo abbastanza Direi Porca troia Porca troia Cari amici e nemici Aumentiamo l'intensità Ogni piccola modifica Può fare la differenza In questa gara 4 Certo In tutte le gare Ogni piccola modifica Fa la differenza Soprattutto Se io devo fare Queste cagate qua Porca puttana Non mi dai punti Non ci sono nemmeno metà Soprattutto Non ce la farò mai Ormai sono arrivato Per 20.000 punti Un grande Ti sei andato vicino Accidenti Ero convinto Che ce l'avresti fatto Anche io Sono pronto a riparlo Quando vuoi Basta che riparti E io mi occuperò del resto Ti vediamo Io Sul serio Ti conviene arrivare O non la finirò più Di rinfacciartelo Chiedi a Spike Tic tac Va bene Il problema Sai qual è Che io prima Voglio fare mano Stavolta Lo distruggo Questo punteggio Porca troia Ero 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 Sempre meglio di niente Sempre meglio di niente Questa volta Sono partito meglio Porca puttana Cazzo Questa la faccio Sempre sbagliata No Cazzo No Porca puttana Si mettono sempre Davanti ai coglioni So Cazzo Fermo Vaffanculo Porca troia L'ho presa anche male Non mi dai cazzo Di punti Porca puttana Cazzo Per ormai ce l'ho fatta si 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 si